नाउ कम टू द रूल नंबर 2। आफ्टर सम के बाद क्या आएगा? ऑल आएगा। रूल नंबर 2, नोट डाउन। रूल नंबर 2 क्या है? एग्जाम्पल 2, स्टेटमेंट सेकंड स्टेटमेंट क्या है? सम था, पहले सम था, we can just change all a means an element by a set, sub a or b. Okay, then come to the conclusion। स्टेटमेंट के बाद कंक्लूजन डेफिनेटली है। कंक्लूजन क्या है? नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, इतना आ जाएगा। ओके, स्टेटमेंट क्या है? सम ए, ऑल ए आर बी। नोट इट, ऑल ए आर बी। yes or no? all a r b, all a r b, all a r b means clearly from the picture a is a subset of b, a is a subset of b. Okay, this is the figure 1. this is called minimum। minimum क्या है? डायरेक्टली फ्रॉम द स्टेटमेंट इज कॉल्ड मिनिमम। ओके, मैक्सिमम क्या हो सकता है? ऑल ए आर बी। इफ यू इक्वल ए का सेट का ए इज इक्वल टू बी, सो हियर ए इज इक्वल टू बी मीन्स ऑल ए आर बी। दिस इज फिगर 2, दिस इज मैक्सिमम। ओके, earlier I have told you from both picture which are common, that is our conclusion, that is our conclusion। दोनों पिक्चर में कॉमन क्या है? सर्च द कॉमन, व्हाट आर द कॉमन थिंग्स आर इन बोथ पिक्चर्स। ओके, ऑल ए आर बी, हेंस कंक्लूजन नंबर 1 क्या हो सकता है? नंबर 1 क्या हो सकता है? ऑल ए आर बी मीन्स सम बी आर ए। ओके, सम बी आर ए। ओके, definitely some B are A. The second picture, all A are B. Here we can say some A are B. We can say because all A are B means some A are also B. Suppose a class में 10 स्टूडेंट था, 10 स्टूडेंट्स है। I can say, suppose in the statement all are pass, we can say A B C D are pass. So from all में some ले सकता है। Okay, this is our conclusions। But very important things now, in particularly in latest pattern, वो बैंक में अभी लेटेस्ट पैटर्न आ रहा है। लेटेस्ट पैटर्न क्या है? इन केस ऑफ पॉसिबिलिटीज, इन केस ऑफ पॉसिबिलिटी, in case of possibilities, suppose third conclusion is given, we can draw third conclusions। क्या है हो सकता है? in case of in case of possibilities, look at the second picture, the maximum all A are B। here also if A is equal to B, so B is equal to A हो सकता है। that means all B are A, comma
possibility. Okay, if possibility word is added, we can say all B are A. But in general sense, we cannot say all B are A. If you add just the word possibility, we can हो सकता है. Okay. So the final conclusions I, 2I and third I follow. को तीनों हो सकता है. लेकिन if you do not add the word possibility, all B are A नहीं हो सकता है. क्यों ना? पहला वाला जो पिक्चर है द फिगर 1 में all B are not A, but in maximum we can take assume the all B are A. Here is second picture, so we can say all B are A possibility in second picture में, but first picture में नहीं है. So if you omit the word possibility, it does not fulfill. Okay. So third conclusion क्या है? Now if you add the possibilities all B are A with adding कर सकते हैं. At that time we can take all B are A. Okay. The rule is 2 is completed. Now come to the third rule. Rule number 3. Rule number 3 क्या है? Third rule. First क्या है? Some, all, then none. Rule number 3. Formula 3. Statement. Statement क्या है? For example, some, all, then none. None को हम क्या लिख सकते हैं? No. No A is B. No A is B. No A is B. Okay, then come to statement means after statement there must be a conclusion. Conclusion क्या हो सकता है? Number 1. Conclusion पहले you draw the Venn diagram. Solution करना पड़ेगा. No A is B. Suppose this is the area of A, is a set of A, is a set of B. Clearly said that no A is B. A B का साथ संबंध नहीं है. There is no relation between A and B. That means A does not belongs to B. Oh, so B does not belongs to A. Okay. That means very clearly we can draw the conclusion. No A is B. Yes or no? And no B is A. No B is A. Sorry. No B is A. Okay. We can write also in other way. No B is A को लिख सकता है all B are not A. Both are same, but in different language. No B is A, all B are not A. Okay, we can write, we can draw. थर्ड कंक्लूजन हो सकता है, क्या हो सकता है? A और B का कुछ संबंध नहीं है. Hence, no B is A. We can write also some B are not A. My dear students, look at this conclusions. अब confusion नहीं हो सकता. No B is A. No B is A means some B are not A. तो बोल सकता है. If all B are not A, some B are not A हो सकता है. All से some ले सकता है.
लेकिन सम से ऑल नहीं लिख सकता डायरेक्टली। ओके, नंबर 4 क्या हो सकता है? सिंस नो ए इज बी, वी कैन राइट सम ए आर नॉट बी, वो भी लिख सकता है, we can write. Okay, so from this statement we draw 4 conclusions: I, 2I, third I and fourth I. Okay, here in case of possibility कुछ नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि A और B के साथ कुछ संबंध नहीं है। We cannot, this is minimum and this is also maximum. मैक्सिमम कोई नहीं हो सकता है, because it clearly mentioned that no A is B. So this is minimum and this is maximum. Okay. Now rule 3 khatam hua. Then come to rule 4. Then come to rule 4. Rule 4 में क्या है? Single statement खत्म हुआ. Example 4, that is double statement. DOUBLE, double statement. Statements double statement है. ओके, डबल स्टेटमेंट क्या है? देखो, स्टेटमेंट्स ये स्टेटमेंट क्या है? सपोज आई कैन राइट सम ए आर बी, सम ए आर बी. Okay, in the second statement I can write sum B R C. Okay, sum A R B, sum B R C. After statement we can draw conclusions. What are the conclusions? Number 1, draw the Venn diagram. Sum A R B, here is sum B R C, interlink है. देखो, see the first diagram. Sum A R B, okay, sum B R C, okay, sum A R B, sum B R C. Clearly, this is figure 1 minimum. Okay, this is figure 1 minimum. Okay, maximum में क्या लग सकता है? Maximum, look at the maximum. Sum A R B, okay, am I right? Then sum B R C, look at this picture, sum B R C. This is figure 2 maximum. Figure 1 में क्या है? Sum A R B, clearly sum A R B simple, sum B R C, but there is no relation between A and C. But here is the relation between A and C. क्यों ना? सम A भी हो सकता है, बिकॉज आपका मन में क्वेश्चन अराइज करता है क्या? व्हाई राइट सम A R C? The question is arise. Why connected A and C? Because in the statement does not mention that no A is C. No A is C. Yeah, नहीं है. So we can write sum A R C. वो भी हो सकता है. If sum A R B, sum B R C, here is also sum A R B, sum A R B, and also sum B R C. Sum A R C हो सकता है. This is the maximum. This is the logic. This is the logic. मिनिमम में ए का सी साथ कोई संबंध नहीं है. सेकंड पिक्चर में ए सी हो सकता है. सो अर्लियर आई हैव टोल्ड यू फ्रॉम बोथ पिक्चर which are common, that is our conclusion or conclusions. Okay,
सो राइट डाउन द कंक्लूजन। फर्स्ट नंबर 1 पहला कंक्लूजन क्या हो सकता है? Write down the conclusions very clearly, mindfully see. Some A or B in the first picture. Here also some A or B. Hence, clearly, very clearly, some B or A. Okay. नंबर सेकंड वाला क्या हो सकता है? सम बी आर सी, वेरी क्लियरली ये सम बी आर सी. सो हेंस ultimately सम सी आर बी. ओके, सम सी आर बी. देन थर्ड कंक्लूजन क्या हो सकता है? वेरी माइंडफुल में देखो. ये द फर्स्ट पिक्चर ए सी का साथ कोई संबंध नहीं है. वी कैन राइट नो ए इज सी. Am I correct? But in the second picture, A का साथ C का रिलेशन है. We can write some A R C. Okay. Some A R C, A is C, some A, no A is C और no A is C को हम बोल सकते हैं all A are not C. But in the second picture, some A are C. Okay. So this is 50% correct. This is also 50% correct. But both are here. This is 100% correct. This is 100% correct. I and 2A are 100% correct. And third is 50% correct. क्या means क्या? No A is C. First picture में correct है, but second picture में नहीं है. But some A or C first picture में नहीं है, second picture में है. So our final conclusion is I to I. Both are 100% correct. And third is 50% correct. And fourth is 50% correct. That means we can write A, I and 2I, I to I, and either third I or I भी follow. This is our final conclusion. Okay, this is our final conclusion. क्या है? I to I and either third I or I be follow. Okay, my dear students, I hope you all be clear. But here is a very interesting question here. Latest pattern, that is possibilities. Okay, so you can write in case of possibilities. In case of possibilities, number third and IB follows. Number third and IB follows. In case of possibilities. How? Suppose no age C possibility हो सकता है. Which conclusions are in the form of either or, but we can draw 100% correct if we add only possibilities. How? Number 4 क्या हो सकता है? No, suppose no A is C possibilities हो सकता है. नंबर थर्ड. फोर्थ में क्या है? सम A or B, some A or C possibility. If you add the possibility, हो सकता है. But if you not add the possibility word,
it cannot be adopted. Okay. So I hope all will be understand. Then come to the rule number 5.